TMTV channel or torfóttun aijja 12 tarík Disembar 2024, bicíbbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagiye Mondur Haindafarar Nakaka 5 lombor militarir gáñthire larái salaiyóre kobza goijjé dé thaimor mazé Themamu Bumucó Turin Thun dóra háiye dé híte Arkan state ot Ruáingga Musulman adde Mogor dormiyanor mazé arommotto koumi fóza toibolla buliyóre becá-becí kucíc goijjé dé héndilla uggúa dhoóñr acámi én hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkole héndilla hoór. Bormar mazé militariye pawarore hári loiyóre baade eskulla fuain ókkole militarir hókumotor muhálef hórtal goijjé dé hítarareyó becá-becí guli mari mari félaiyé. Ar becá-becí zulum goijjé dé uggúa dhoóñr acámi én hoiyóre midiya ókkolor mazé lekér. Mondur Haindafarar Nakaka 5 lombor militarir gáñthire Mog bagiye larái salaiyóre kobza goijjé dé thaimor mazé híte gáñthittu dáiyóre Mondu thonor fukdháhottú asé dé Thambarizar uttor saide Háwar bilor dóin dháke asé dé hálottún Bangladecót dái zaibolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé Disemboror 10 taríkot raitta hítarar fothu só hítarare dóijje én hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Kaintu Kaiye héndilla boyan goijjé. 5 lombor Nakaka militarir Haindafarar gáñthire larái salaiyóre kobza goijjé dé thaimor mazé 450 foijjonto militari ókkol moijjé én hoiyóre moijjé dé hítarar fothu só Mog bagiye elan goijjé. Kintu héndilla elan goilleyó larái híbar mazé 150 foijjonto militari moijjé dé, 250 foijjonto Ruáinggar militari gáñthi híyanor mazé aiccíl. Héndilla dóra háiye dé 250 foijjonto Ruáinggar militari ókkolore Mog bagiye síra gorí forók goríyóre dóloi zorai didi mari féliyóre larair mazé héndilla 450 foijjonto manúic moijjé dé én hoiyóre lecthi dehár dé yíanor babute sóiyi goríyóre hóbor faa zar. Ar héndilla Mog bagiye gáñthi híyanor mazé ARSA, ARA, ARSO r militari ókkol asé én hoiyóre elan goijjé dé yínor babuteyó Ruáingga lidar ókkole inkar gorér. Héçe ARSO, ARA, ARSA r militari ókkol no aiccíl. Hín Bormar militariye Cótto, Mimbiya, Aikkaf héndilla oinno oinno elakattún bola zuriyóre Ruáingga Musulman ókkolore militari training diyóre héndilla larair mazé dhál hísafe estemal goijjé dé én hoiyóre Ruáingga lidar ókkole héndilla boyan gorér. Nakaka 5 lombor militarir themar mazé Ruáinggar militari 250, border guard luntin 300, Bormar militari 200, beggúlune 700 foijjonto aiccíl. Nakaka 5 lombor militarir gáñthire Mog bagiye larái salaiyóre kobza goijjé dé thaimor mazé hás átiyaró becá-becí faiyé én hoiyóre hínor fothu só Mog bagir torfóttun elan goijjé. Zibá niki Haindafarar Nakaka 5 lombor militarir gáñthir mazé Themamu hísafe zimmadar aiccíl Bumucó Turin Thun hoó dé híte 2022 Okthubor macor mazé Butidhongo Sakaka 15 lomboror themar Themamu hísafe zimma loiyé. Héndilla zimma loiyóre baade Arkan state ot Mog bagi adde militarir dormiyanot larái solédde thaimor mazé Mog bagi elaka ókkol kobza gorí féledde héçe Ruáingga Musulmanor yut ókkolore bola zuri militari training diyóre hás átiyar diyóre héndilla Mog bagi loiyóre larái diyóre Mog adde Musulmanor dormiyanor mazé koumi fóza tulibolla becá-becí kucíc goijjíl dé uggúa acámi én hoiyóre Ruáinggar murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Ar Mondur mazé Nakaka 5 lombor militarir gáñthit zimma foijjíl dé thaimor mazé Hindu, Murung, Ruáingga, Mog beggúlune 100 or uore mari félaiyé én hoiyóre nius ókkolor mazé lekér. Thaim ibár mazé Guwá thon loiyóre 4 mail foijjonto dure asé dé Sebing adde Cauji buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Disemboror 10 tarík Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé larái soillé dé thaimor mazé eleka híyanor biyohamu mori giyói én hoiyóre Mogor Nerenjera niusor mazé leikké. eleka híanor yó Mog bagiye larái salaiyóre kobza gorí nofaré fán Bormar military hókumotottún pelen loiyóre becá-becí bumbari gorér. Ar héndilla doriyattún ó dhoóñr dhoóñr hátiyaror gula ókkol marer. Kintu héndilla maille yó Mog bagiye more de yiánoré ficcá nozai nobáfiyóre eleka ókkol kobza gorédde iínoré sailé híanoré yó olfo thaimor mazé kobza gorí faribóu de yiánoré dehá zar en hoiyóre. Ehón Arkan State or laráir babote tojrubakar asé de hásti ókkolé héndilla boyan gorér. Thaim ibár mazé thaim ó táke de engor mazé yó Mog bagi ar de military r dormiyanor mazé becá-becí larái solér. Thaim ó táke de engor elekaré Mog bagiye becíssa larái salaiyóre kobza goríyoré, ziyán niki Napaka thana cóu asé, thana cóu híanoré sairó dhákottú gíri rakíyoré military r héçe recen ogera ókkol loizai nofarí, uácca tiriccá komzur goríyoré gáñthi híanoré kobza goríbolla buliyóre kucíc gorér. Bormar mamlar babote Cinaye dohól dit fare en hoiyóre Ostreliyar The Strategist News or mazé leikké. Cina de Bormar miliyóre zibá niki security r kumpani banaitó sar, íbar mazé háre cámil goríbou ar hondilla gorí banaibóu, iínor babote aijjó razi robbot ói nofaré. Kintu razi robbot ói nofaillé yó Bormar military r hókumote decóre sóoli nofaredde yiánoré bahana deháiyoré Cinaye Bormar mazé dohól dit fare en hoiyóre news íbar mazé leikké. Ar Bormar mazé Cinar simenki ókkol becá-becí asé de híinoré sóolibolla buli hoiyóre héndilla bahana deháiyoré Cinaye Bormar decór mamlar babote dohól dit fare en hoiyóre news íbar mazé leikké. Mondu town ore Mog bagiye larái salaiyóre furafuri kobza gorí faijjé de yián Mog bagilla buliyóre laráir babote, siyasotor babote dhoóñr ekkán kamiyab en hoiyóre Arkan State or laráir babote tojrubakar asé de hásti ókkolé boyan gorér. Bormar military r hókumote háwawil larái, héndilla fanir larái, meçir larái, becá-becí bol estemal goríyoré, ehónor thaimor gom gom hás hátiyar ókkol mariyoré larái salaiyé de thaimor mazé Mog bagiye Haindafara Nakaka 5 lombor military r gáñthiré 2024 Disemboror 8 tarík binna 9 baze kobza gorí faijjé de yiánor babote héndilla Arkan State or siyasotor babote tojrubakar asé de hásti ókkolé héndilla boyan gorér. Borma de Bangladec loiyóre 168 mail foijjonto border asé. Arkan State or Mongdu híanoré Mog bagiye larái salaiyóre kobza gorí faijjé de hétolla buliyóre Mog bagiye Bangladecor hókumot loiyóre hámaha border or babote tejarar ham ókkol goríbo de yiánoré dehá zar en hoiyóre héndilla Arkan State or siyasotoré báfe de murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Ehóno Mog bagir torfóttun Bangladecor hókumot loiyóre taallukat gorí sósodori bebsá ogera ókkol goríbolla buliyóre héndilla taallukat gorér, kontek gorér en hoiyóre hóbor ókkol neeler. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.